Псалом 38. Рех: сохрани пути моя, еже не согрешати ми языком моим. Положих устом моим хранило, внегда восстати грешному предо мною. Онемех и смирихся и умолчах от благ, и болезнь моя обновися. Согреяся сердце мое во мне, и в пучине моем разгорится огнь. Глаголах языком моим: скажи ми, Господи, кончину мою и число дней моих кое есть, да разумею, что лишаюся аз. Се пяти положил еси дни моя, и состав мой яко ничто же пред Тобою. Обаче всяческая суетна всяк человек живый. Убо образом ходит человек, обаче всуе мятется. Сокровиществует, и не весть кому соберет я. И ныне кто терпение мое, не Господь ли, и состав мой от Тебе есть? От всех беззаконий моих избави мя, поношение безумному дал мя еси. Онемех и не отверзох уст моих, яко Ты сотворил еси, остави от мене раны Твоя. От крепости бо руки Твоея аз исчезох, во обличении их о беззаконии наказал еси человека, и истаял еси яко паучину душу его. Обаче всуе всяк человек. Услыши молитву мою, Господи, и моление мое внуши. Слез моих не премолчи, яко пресильник аз есмь у Тебе и пришлес, якоже вси отцы мои. Ослаби ми, да почию, преже даже не отъиду, и к тому не